Assalamualaikum. Saya sedang berada di dalam pagar Masjid Al-Munawwaroh di Tanah Harja. Dan ini ya banjir nih. Ya, lihat tuh gerbangnya tuh. Masya Allah. Celana rendam ke ujungnya ya. Pak, ya silakan. Masya Allah. Ini saya di bawah payung supaya kameranya nggak basah. Ini pintu gerbang yang satu lagi. Ya, bawahnya rendam ya.